Ynne i step ka 14 tarik heipor kamwa 8 waje, kawi ka khynnah khian kawa dang 4 snem i rta, da wiar ko ngaiñ na pchem yung, wa em ha Nongrah Nonglum Brei, wei hadooh ynne i janmiet ym pu chem ka, wat deiwa yarap thooh ka chnong, ki VDP Seng Samla wa ki pulit. Katkam wa khana uwi na kiwa chong chnong u Michael Pyngrope, kani ka khynnah da wiar ko na pchem yung mar ya khai thiah ko, katwa kiwi dang em ki hapoh yung wei dang thiah ki heipor kamwa 8 waje i step, wei ym tip chei won wiar ko. Katkam wa pyntip kiwa chong chnong, mar ya tip ki ya ini wa wiar kani ka khynnah, neiliang ka chnong wa kynthup ya ki VDP, deilang ki khynroo ka chnong, da pynman ki yei thooh ya kani ka khynnah ha ki thaw wa em marjan, wei neiliang ki pulit leh da chimkhia ki wut wut wow thooh ya kani ka khynnah. Kani ka khynnah toh kawa tip kam ka Insaphira L Mawnai, ka khon u Gowel Lyngdoh wa ka Labinta Lyngdoh Mawnai. Ya ka FIR da e ha Rynjah Police Station.